Wanau Tripura tamong maklai mo Tiprasa rongni manthai soktai rongno tamni bage hykhe seplanna nai maklai kha sungsi rignai sungsi suinai sungsi porinai to mane o jaga kubuni borok rok baba se kebeng tonglangte hykhe no tabuk exam ni jora madhyamik tai 12 final ni jora amono tabuk TBS ni o amjung mungo kokborok subject no Roman script by khainani bagai kwbangma NGO kwbangma সংগঠন rok kokborok no Roman script by sinani bagai chaitogoi tai demand khlailai tonglaimani amose tabuk khe Tripura o kaisa news viral ang tongmani nuka tamong ngake kaisa newspaper pratibadi kalam nei o tabuk ni exam o kokborok no Roman script by second che FIR khaijangnai pu tai tebo sa jaga o naimno thang police rok no security rene bagai koi tongo hingke tamo rungsrungnai rokni jini bukhani mote Roman script no kokborok by sinani bagai sajak ngake seimaliya da angse seinya musungo angse Roman script by seiye aram nangjago hingke nang ano hna sobo kaisa community no nang hykhe chayakhe saitongo Roman script by sigake hykhe renai hykhlainai hykhlai di hne hingke amo democracy da klaikha bo constitution no sijak tong andike Roman script by kokborok no sigake hykhajangnai hne Tripura o saliya Pura Bharat no sasino 26% English medium o pori rijak tongo amo bo sobo pori hingake kokborok no Roman script by seriya han sanani busarong no pori ritoni hingke borok si English o pori tongo borok si English by use khai tongo ngake tamni kokborok no khai Roman script by sirina naya o bising ni koktamo Tiprasa rong no tebo bisingo siklakna naimani chalda klai belai kheno wansukjaknai kok o jagao mokol bwskango no srai ke nukjagui tongkhamo tamni himle chini Tiprasa rong no kai kokborok no Roman script by sinani hini himase seriya hykhe o kebengnai rong bwsarok porima to school to English medium rogo no arobo to joto no Roman script by mamang no ma seinya bli English medium to tama jaga bidesi language bidesi script krikha sodosini Tiprasa rong ni thininga kai thepa jagari kata kpalo omo bidesi language omo simiya nei norok Tiprasa rungsrungnai rong no kokborok subject no Roman script by seriya hangake thangno kotor site tongnai rong nong ni bwsarong no English medium ta pori English by office rogo use ta khlaidi khlaimia norok 100% guarantee saimano omo pura Tiprasa rong no femlongna bagi khlaio Tiprasa rong agongman chajagya bro tebo dashikna nayo hakol bisingo hasik bisingo hykhe no siaka tonina nayo bro amoni bagi to Tiprasa rong Roman script by sinani nei sanmase borong ni potrika hykhe newspaper rogo kokborok no Roman script by sikake hykhajangnai hykhlai renai ni sata omo to pura puri domkiri ma kaise klai tongle hingke Bharat to kaise democracy country hingke omo democracy siklai liya ingras rok Bharat no khaima hai West Pakistan nok East Pakistan no khaima hai mane Pakistan nok Bangladesh no khaima hai ta hingke belai khewana ma singsa tin Tiprasa rong ne bagi Bharat ok bo thujak muktri thangjak kumir korno hai at kaisa sosa rijak ke sang muktri paya hai je bwskang ni borok kok sawa amono khana kata borok ne asol bwsaka bwsuk birima nang tong amo kuno saimiya borok amono Tiprasa rong bagi wanchuka ke belai khe dukhu nango chini haw tongi chini mani kok no जों kokborok subject no जों Roman script by sinya mase जों ma seiya amsike kok bangai tongo domki rok rijak tongo chini kok no जों seinya se hingke जों bo jaga klik tongma klai khemo butike siklek jak tongma klai khe जों mo wanchoki ne ke belai khe wana ma singsa chini Tiprasa rong no agurena naya bisik thansa rok bo nukhake chini Tiprasa by Tiprasa no chukili riwi walairu aromna krungphano somudro o waisho jahas accident ngi klegi thiyo semo mahanya Tiprasa rong ni bakso bukso rungsrungjak rok goreng rok dophano naikol tongnai rok o jahas klungma hykhe kubuni chukli o klegi thango hykhe dofa munago thango Roman script sarma bo manyango hykhe no kubuni script rok se santrung tongnai borok khai amoni bagini Tiprasa dofa wana ma singsa munago klekti ongkha tinini video amsung ongkha nongni bukhani kok bo comment ni bisingtike sahadi noro video no sajak like khlaidi tai subscribe khai di channel no bell icon click khai di je purang video upload khai apro noro notification chogin bagi tai video no bo share khai di amsung no hambai।